Good afternoon, everybody. It's my great pleasure to welcome the Foreign Minister of Japan, His Excellency Fumio Kishida. 皆さん、こんにちは。本日ここで日本の外務大臣、岸田外務大臣をお迎えできることを非常に光栄に思います。We've just come from an excellent meeting of the President and the Prime Minister of Japan, and I think it's fair to say that almost every topic with respect to Japanese-American relations was discussed. 私どもただいま大統領と日本の総理大臣の間で非常に素晴らしい会談をできたばかりであります。日米間にあるほとんどの問題がそこで取り上げられたと言っても良いかと思います。We meet now two of the three strongest economies in the world, and we meet as very special friends in a very strong alliance, an alliance that I can say to you is really evolving into a global partnership and which is critical to the peace and security of the Asia-Pacific. 私ども世界三大経済大国のうちの 2カ国であります。で、これまでも非常に新しい関係がまたこれから先にも生まれようとしています。2国間の関係は今までになく強いものですが、今後世界全体に向けてその世界の平和と安定のために両国が力を続けていけると思います。特にアジア太平洋地域においての我々の存在というのは重要であります。I want to particularly thank the people of Japan and the leadership of Japan for their extraordinary cooperation on a number of global issues. On counterterrorism, the efforts with respect to Afghanistan, where Japan has been a major partner, efforts in Mali most recently, where we regret the loss of life, and we particularly express our sympathies to Japan for the loss of 10 citizens at the In Amenas facility. 私ども日本の皆さんにはいろいろとお礼を申し上げたいと思います。日本の国民、それからリーダーシップの方々に対してこれまで非常に優れたご協力をいただきました。今までにもいろいろなご協力がございましたけれども、最近もアフガニスタンにおける日本のご協力、またバリ島でのいろいろな遺憾な出来事、また最近ではアルジェリア・イナメナスにおける日本の皆さんの命が失われたということも非常に遺憾に思います。And Japan has worked hard with respect to the issue of nuclear non-proliferation. They have been an important partner in reducing the level of fuel being used and bought, purchased from Iran. They've been important with respect to the enforcement of sanctions. また日本は原子力兵器の不拡散の問題でも非常に強力な共同者として努力をしていただきました。特に核燃料の売買に関する日本のいろいろな制約、またイランに向けての制裁に対するご協力等がございました。Japan is also a very important partner in efforts to try to reduce global greenhouse gas emissions. And the Prime Minister raised this issue in the conversation with the President. Japan importantly, has been part of the Major Economies Forum and the Clean Climate Coalition and other initiatives. And I think the Minister and I look forward to following up on a discussion that was initiated by the President and the Prime Minister earlier. また日本は温室効果ガス削減の世界的な努力に向けましても非常に重要な役割を果たしていただいております。この点はオバマ大統領に対しましても安倍総理の方から先ほどの会談上も話題に出されました。またいろいろと世界の経済体の持っておりますフォーラムにおけるこのような世界の気候問題への取り組みに対して日本は重要な役割を果たしておられます。この後首脳会談で出た話題を私どもの方でフォローアップしてまいりますがお話しを楽しみにしています。Just to underscore the importance of the relationship with Japan, obviously everybody has been aware of tensions around the Senkakus Islands, and I want to compliment Japan on the restraint that it has shown, its efforts to try to make sure that this does not flare up into a significant confrontation. And we make it clear with respect to the the Democratic Republic of North Korea, which has recently engaged in very reckless behavior with its nuclear test,
that we believe the alliance with Japan is strong. Our security commitments with Japan are real, and we stand behind them, and they are strong. So I welcome the foreign minister here. There are a number of things that are less critical, I think, that we will be talking about, but I look forward to a good discussion, and most importantly, I look forward to this very important continued global alliance and partnership that we have built. Thank you for visiting, Mr. Minister. Thank you. 最も私の方で強調したいのは、日米関係がこれまでもなく揺るぎない強力なものであるという点であります。特に日本に対して評価したいのは、最近の尖閣諸島の問題に関しましても、非常に自制心を発揮されまして、問題が不必要に大きくならないよう、しっかりとした行動を捉えた点を評価したいと思います。また、もっと最近では北朝鮮で核実験が行われましたが、これは北朝鮮、非常に無責任な態度に出たというふうに言えると思います。日米同盟はこういった中でさらに強固なものにし、我々もコミットメントを強めて、これが真の関係であることを強調したいと思います。外務大臣をこちらにお迎えできること、非常に光栄でございます。これからはもう少し緩やかなといいますか、それほどクリティカルでないお話も含めまして、話し合いをしていく点、非常に楽しみにしております。いずれにいたしましても、日米関係というのがこれまでになく重要であるという点を非常に強調したいと思います。ありがとうございました。それではまずただいまケリー長官から大変日本に対する温かいそして力強いお言葉をいただきました。誠にありがとうございました。Let me start by saying that I appreciate the kind and powerful messages and words from Secretary Kerry with regard to Japan. ケリー長官とは、ご就任になられてから2度電話で会談をさせていただきましたが、今回初めて直接お会いをさせていただく機会をいただきました。改めてこうしてお会いできて大変嬉しく思っています。Right after taking office as Secretary of State, we had two opportunities so far to talk to each other over the phone. And this is our first meeting, face-to-face meeting, and certainly it is my pleasure to see you in person this time. ぜひ長官とは、日米同盟について、あるいはアジア太平洋地域、中東、サヘル、こうした地域における対応、さらにはテロ対策、環境等、このグローバルな問題についても、意見交換を行い、ぜひ協力を深めていきたいと考えています。With Mr. Secretary, I certainly look forward to having discussions on the Japan-US alliance, as well as how we respond to the situations in the Asia-Pacific, in the Middle East, as well as the Sahel. And also, we look forward to working on global issues such as counterterrorism and also the issue of environment. And I certainly look forward to having a discussion, and also by doing so, we would like to deepen our cooperation. 先ほど日米首脳会談が行われ、私もケリー長官とともに同席をさせていただきましたが、経済問題、あるいはこの安全保障、外交問題等、日米の首脳間で率直な意見交換が行われ、有意義な会談であったと思っております。これからケリー長官との間で、日米外相会談ということになりますが、ぜひこの首脳会談をしっかりフォローアップし、さらに地域問題等を中心にしっかりと意見交換をさせていただきたいと思っています。いずれにしましても、日本の外交にとって日米同盟は基軸であります。ぜひケリー長官と共に仕事をさせていただくことによって、この日米同盟強化に向けて前進をしていきたいと考えております。改めて今日はケリー長官にお時間をいただきましたことに感謝を申し上げます。Just a while ago, both Mr. Secretary and myself attended the Japan-US Summit meeting. And during the meeting, both leaders had a candid discussion to cover issues such as the economy, security affairs, as well as foreign policy challenges. And I would like to underscore that the meeting was indeed very meaningful. And right now we are
going to have the Japan-U.S. Foreign Ministers meeting with Mr. Secretary. And by having this meeting, we would like to do a follow-up based on the outcome of the discussion of the summit meeting. And also, we would like to have the exchange of opinions on the regional affairs. Obviously, the Japan-U.S. alliance is the linchpin of Japan's foreign policy. And by working together and hand in hand with Mr. Secretary, we would like to achieve progress in reinforcing the Japan-U.S. alliance. And once again, thank you very much for taking the time to have the Foreign Ministers meeting today. Thank you very much. Thank you very much. Thank you. Thank you.